Комиын видз-му юкӧнлы колӧ 200 гӧгӧр специалист. Буретш та мында талун оз тырмы овмӧсъясын: механизатор, ветеринар, лысьтысь. Кыдзи ышӧдны том йӧзӧс воны аграрнӧй юкӧнӧ, та йылысь сёрнитісны республикаса видз-му техникумын. Сэні нуӧдісны восьса ӧдзӧсъяс. Гырысь овмӧсъясӧн веськӧдлысьяс волісны студентъяскӧд паныдасьлӧм вылӧ, нимӧдісны ассьыныс производствояс, мед кыскыны специалистъясӧс ас дорӧ. У нас нет на сегодняшний день инфраструктуры в селе. Сиктын зэв омӧля сӧвмӧдӧма сідз шусяна инфраструктура. Шойччыныс некӧн йӧзлы. Уджалысьяс норасьӧны, мый челядьӧс некытчӧ новлыны. Некутшӧм занятиеяс, курсъяс абуӧсь. Карын позянлуныс вывті уна, позьӧ сӧвмӧдны кагаӧс быд боксянь. Та вӧсна талун сиктӧ оз окотитны воны. Торъя нин том йӧз, налы нинӧм вӧчны тані. Бӧр сэсся пышйӧны карлань, воласны кӧть. Есть перспективы и своей самостоятельной деятельности. Специалистъяс оз тырмыны видз-му юкӧнын, а сідзжӧ вӧр овмӧсъясын. Том йӧзлы пыр шуа: воӧй миян ордӧ, олӧй, уджалӧй. Верманныд кокни ас керка кыпӧдны. Миян район талун медводзын керка стрӧитӧм кузя. Позьӧ босьтны субсидия стрӧитчӧм вылӧ и Минсельхоз пыр. Чередыс пыр мунӧ. Медводзын буретш найӧ, коді зільӧ аграрнӧй секторын. Ышӧдӧны и бур удждонъясӧн. Овмӧсъясӧн веськӧдлысьяс юксисны, мый страдна кадӧ трактористъяслы вештӧны 180 сюрсӧн. Но и татшӧм удждон вылӧ оз сюр тӧлка механизаторыс. Абу кӧ кутшӧм мортӧс выль техника вылӧ он жӧ пуксьӧд. Нажӧтка кындзи специалистъясӧс ышӧдӧны и сідз шусяна подъёмнӧйясӧн. Та йылысь паськыдджыка висьталас Павел Королёв водзӧ выпускъясын.